Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akamanami, dohot ina nami, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hatan agabi jamita di minggu letare di tanggal 10 Maret 2024. Imana tersurat di Evangelium Yohanes bidutolu ayat 22 rodi ayat 30. Dohot topik minggu lam gaddama Yesus lam moruma angguau. Yesus harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Hujahama di hita songonoma di dok hatan itu hata. Dungi Roma Yesus dohot aka sisian nai tuluat Judea. Jadi mian disima jolo ibana rab dohot nasida jala madidihon. Alai dohot dosi Yohanes madidihon di Enon mardonokon huta Salem. Ai nania aik disi. Jadi tu si maro halak gabe tardidi. Aidang dope dihurukon si Yohanes ujui. Marsual madisi akasisian ni si Yohanes dohot sahala Jahudi si ala parburioni. Jadi didapoton nasida ma si Yohanes didok matu ibana. Guru nami halaki narotu jolom di ipar ni aik Jordan nahinati dakomi ido madidihon waing. Gabi saluhut halak ro madapoton ibana. Dunginin na si Yohanes ma mangalusi. Dang terbuat jolma manangaha anggoso dilehot tu ibana sian banua gicang. Hamu sadiri do si tidangiku dinahudok dada au Kristusi na sinuru do au patujulona. Napuna orwani do pangulii. Alai na jongjong do ale-ale ni pangulii patangi-tangi ibana jadi marlas ni roha si tutu di bahen suara ni pangulii. Asa halalas ni roha si songonima jupang diau. Yang gue ibana patut lam gadda lam moruma angguahu. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon asa sahat tu nanidok ni si Yohaneson lam gadda ma Yesus lam moruma angguahu. Pinomat ikonadong didiri ni sasahalaki na marguarga besaran hati. Molo dangadongi tung sotuk do ibana mangulahoni. Ay sudiru hita na yang terberita bila penting dengan cara mengecilkan dan merendahkan orang lain. Hira sudiru marlomoni roha dipuja-puji halak. Mulubui niat diangkat-angkat. Anggo ibana da isi songoni. Molonganin na mamitor kabang marak narupani. Siang katang katur do jolmon, si panggar-panggaron. Molongatar di panggar, bah soina ma olo lupa diri sahira naso sahak bepak nei tu tanoi dihilala. Hai lampo solo hoba, molonganin na, bah soina marupani belgani rohana. Molonunga antar diangkat manang dipanggar rupani soina malas ni rohana. Apalagi molo dibeding-bedikon ibana tu tuna asing. Jala didok ibana do penahumi ibat olo nama anon laus lupa diri ibana. Ima pada umumna. Dak songoni yang si Yohanes ketika orang sibuk membanding-bandingkan dirinya dengan Yesus, Yohanes Pembaptis justru menunjukkan kebesaran hatinya. Ketika orang mulai risih, resah dan gelisah dengan kehadiran Yesus dan membaptis banyak orang, si Yohanes malah lacir rohana. Dan sebalik na gebejut rohana, dan gabe didok di bagasar rohana, rosainganna. Rosai ngakubah dang ninna gabedang sonok matana rupani ayarong do halak sooni gabi mudu pisusa ibana mangape dang laku ala saidi rajumi
naroi sainganna, bandinganna. Kan hitaun songonido, sugudu ruhana mulugabi uttar berita adonganna. Suguru hana mulugabi didok halak humeba do bawan siako siad dirina. Sahira naing margotapan nama dihilala misenai mulu didok songoni. Humeba doan sabayo mulunganin na bah. Ulu nama dang dibereng pinggol na. Nasubui do rupani pitor singkir honon nai. Taingok do cerita ni si Saul kan maradupos si Daud. Tarimas Raja Saul mabigi edenya kaparopuani na membanding-bandingkan diri na tu si Daud. Dungi marede taripar maka paropuani memiltik parhinaloan huhuk madok maribu-ribu do naung tinaluhon ni si Saul. Alayang go si Daud marloksa-loksa do. Ima isini edenya kaparopuani. Budi tajah hadis ada Samuel 10 ayat 7. Naik pitam Raja Saul mabigi edyo. Segala cara ditahi ibana lahu menyingkirkan si Daud. Magobaran ni hajol mau. Dang lo morohana humeba donganna. Atik peido kenyataan. Jadi asing ni namarna punahon kebesaran hati. Rikok dotong bolok konon sikini roha iri hati. Saliling adong panahiton. Maul do hita bahagia. Mamereng keberhasilan ni dongan. Maul marlas niroha mamereng kesuksesan ni dongan. Maul aplaus manang tepuk tangan tuaka nabinahin ni dongan. Jelasai toktong ma miad di ibana SMSI. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Hamuak kadongan dang dia itu si Yohanes sangat tu dirina dang mengalului kesempatan dalam kesempitan ibana. Dengan rendah hati dan kebesaran hati do ibana madok dada au Kristusi nasinuru do au patujuluna. Bukan dia Mesiasnya. Patujulu sabing do ibana pendahulu si totas nabur pelopor bahkan pelopor yang bersedia dilupakan. Mulubui museta patudus dus songon sahalak polantasi do ibana. Sarana rupani mulu merdalan Presiden Jokowi manang natu dia kunjungan, isarani kunjungan daerah, kad dijuluni mobil dinas nai, sapitor adong do motor mogi, motor besar, motor gede, manang mobil polantas do sirene na meraung-raung, hurang lubi songoni masih Yohanes. Alai nak pesongoni dang menek rohana disi, lapatan na dang na terpaksa ibana madoki. Dang na dengan berat hati ibana madohi bahkan sian rohana yasdu ibana maka tidak ku dijulunya kasisian ini dijulunya kasisian nai dungi dipertuduh si Yohanes dope musia dirina tu padongan ini panguli bukan dia pengantin laki-lakinya dia hanya wapengnya wakil pengantinnya molo hata batak na rupani panaru sabing do ibana. Taboto do panaru ate. Nuaing do nunga jarang taida panaru molarong na manguli manang marhamulia rupani. Angguna beruon lu jado mengalului panaru. Jala adong do biasana dilehot jaberni panaru. Jadi dang cari kesempatan dalam kesempitan ibana rupani. Ay olo do gumateng panaru sian natinaru na te sian natinaruhon nai alai dang gabi didok panaru rupani audo panguli dang ninna songoni masih Yohanes sadar manang bitadda ibana do dirina pabua ibana panaru sabing do dang panguli ibana dia bukan mempelai laki-lakinya. Hamu kadongan pesan na mangihut muse na naing dohonon ni turpukot tuhita ima asa takas tatadda diri ta dia dupan ni debata tadda dirim ise ho who am I ise dua nunga tatadda tahe dirita nunga tatadda ise hita manadda diri na nido nadada holan maboto guarna margana manang alamatna per dia ibana dangi
manada diri na nido na dadakolan maboto warna kulit na guguni suara na tangi anggui sudido abotoy manada diri na nido na dusdo lapatan ni dohot tau diri. Hamu kadongan molo jujur hita mando jujur do dakta tada dirita jujur do hita gagal manada dirita sadiri ala yang go manada diri ni dongan hira sudido hita lulus sudido hita tamat bahkan olo do gumudang sudah ti kita holan paresohon na di dongan HP na dihita dakyata pareso buido ta jokal jala buido ta nilai dongatai sian ujung kaki sampai ujung rambut ala ni partinada atta tu dongani do warna ni sipatuna pe taboto ukuran na di boto hodo ida ninna tu ida nei sipatuna pinakke nei sipatuna tau ni dui ninna tu dongan nei hebatia kan sipatu na pinakke ni dongan na pi di boto tau sedia di tuhor tapi sipatuna tangi boto be tau sedia di tuhor. Hamu kadongan molo hita juk gagal manada dirita dak songon yang gosi Johannes padidi songon natajaha di turpukon ditada ibana do dirina ise atik pe ibana do nama didi Jesusi dang gabe di do ibana ubal ga ibana sia Jesus Yesu dang gabe di do ibana humebat ibana sia Jesus daw sadar do si Johannes pabuan na ubal ga do Jesusi sia ibana ido asa di do ibana dak tarbuat jolma manang aha anggoso dilehot tibana sian banua gicak totu padohanon na martudu-tudu tu Jesus doi alai molo pe padohan itu dirina odo nanaing dohonon na molo pe au bui madidi Jesusi silehon-lehon sabing doi tu au na dilehot doi sian banua gijang tu au ido na nidok na disi dang gabi pitor ditait ibana sangap tu dirina. Hamu kadongan ikota tada do dirita ise hita dia dupan ni Tuhani so tunggabe ubal ga dirita sia Tuhani tada dirim ise ho dia dupan ni debata so tungadong na manulu guar ni Tuhani ahape ulauta ahape perata ahape profesita ikota sadari do ise lehon-lehon ni debata mabahen sangap di Tuhani dada mengaduli sangap tu dirita. Akamang do tamuina nami setuju manang nasu setuju hitan waing memang lam tutorok na do na mencoba manulu guar ni Tuhani lapatan na nunga gabi utar berita adiri na siya Tuhan na contoh na rupani molo malum di bahen sahin ina marsahiti tang be Tuhani dirajumi na pamalu posa dang Tuhani be na viral istilah nuaing seseorang na patupaha malu monina ma jala di amin kanibana dui mabiri berupa ni muse dak Tuhani be na dilului jolmai halak nai nama omara nagabe si habiarata tujulu jalan nagabe laus si waspada atta manada diri manang na tau diri o totu asataboto do aha ulauta jala di dia posisita so si Johannes natakas manada dirina marhitei gabe di boto ibana do aha ulauna jala di dia posisina hita pe ikosongonido isarana unang dua tong judul na melayani bukan dilayani deido ido tersurat rupani hape kenyataan gabe silayanat do jadi rikok do nama nada dirion jalan perpudi akamanami dohot ina nami sudihi tanama bigi jami taon molo didok lam gadda ma Jesus lam moruma angguau aku harus makin kecil dang nama dok gabe somar lapatan hajong jongatta dang gabe somar guna behita dangi lebih kepada penyangkala diri do nani dok nadisi maswadahu diri ai Jesus pe didok doi nasa nagiut mangihut tonau diswada homma dirina. Jadi asa pusat perhatian nihita, perhatian ni jolma, dada gabe dirita, dada gabe diri ni nama meritahon Tuhane tau. Alai Jesusido nagabe tujuan. Ibana do nalam gadda anggohita lam moruma. Amen martangiang mahita.
Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, paurat tome di bagasan rohanami, asa di parbuiho katami parbue na dinggan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.